turn to ban. Team's turn to ban. Opponent's turn to ban. Your team's turn to ban. Opponent's turn to pick. It's your turn to pick. Opponent's turn to pick. Your team's turn to pick. Opponent's turn to pick. Turn to pick. Ten seconds remaining. Na vida ou na morte? Não. Nunca diversão que a gente tem nessa vida, é isso aí. R$30 hoje em dia não tem nada, nenhuma conta no mercado. Thank you.
Cachorro. Ai, senhores, preparem. Hotel. Your team has destroyed a tower. Your
First.